Wonwa me tipo retired Bishop Okori, angeyo ni it is not accidental that we have come to Agago to preside over this very very important engagement. Lubanga ocwali me pwono jo Agago pien in ingeyo maber kare me ki wiri me doko bishop wan waa ki kany ki Lumyel Bwola wacito acita Abado kwene nge laptop ca Abado eh correct so ka tin in ibino ka kweno cwinywa i cawa ma watye ka matek apwoyo Lubanga pien ci i cawa wan bene ocung kedi onongo cwinyi yom. Ladit Secretary General me the Mighty NRM Party ladit Richard Todwong, Minister wa ma bene tye lamemba ma mego ma cung pi Agago i Parliament me Uganda, MP me Agago West, Honourable Ricky me Agago County, Honourable David Lagen me Agago North, Honourable Amos Okoth John, wegi kome me NRM Party me district mapat pat ma tye kany, Resident District Commissioners me Agago, me Serere ki mukene ma pe angeyo district ma gua ki iye ma gin obedo ka cani, wegi kome abic ma tye kany, wegi kome adek ki lutela rwom ducu weng ma kaka jo Agago ducu weng ajolo wi Agago. An ape ki lok mapol pien kit ma lawor awaco ni an cwinya pud oto wiya bene pud onywenneo. I nino 20 me dwe me aryo, i kacokke me agikki ma ocen awal obedo kwede ma kilwongo ni Closed Door Meeting, Inner Circle, ma onongo kacokke-ni tye an, en ocen awal, Speaker Kitang, Ocana Morris ki Kao. Wanyamo tam mabeco mapol pien i mitine, i ninone, i kite, kit en cik jwi doro agago kwede. Owinye ki jo ma maro agago, owinye ki jo ma maro dongo lobo, owinye ki jo ma maro kuc, owinye ki jo ma maro NRM party. Onongo gin mo munongo dong oyeriwa kit meno ogoyo cim bot lareme me kit gumi ni nino dwe aryo me dwe me adek wan wabibedo ki mini delegates conference. Oloko ki jo ma nongo ocung kany o ma cwiny dano onongo yom mada pien kit mucene wa tiyo kwede eno. Acholi waco ni ka imiti kot pe ogoyi a ngo con. Aa me cito Kampala otyeno meno onongo kine ka caa 11 ma dong wan odyeko kacokke. I dyewor ma an ao Kampala, anongo cim ki bot min ode ni laremi won kommi latela lawoti kuwi care pe ngeyo kome tye. Opoto ki i ot lwok, olwonga ni abin akonye. Ci bene gin owacce ni wiye tye wire keken dong icare gin mo aromo loko iye dong pe naka cwalo laco. Ripot ma dong anongo waco ni ocene wel kome dong ngo kome pe. Two mo pe, gin mo ma nyuto ni kome lit pe. Ci ocwalla bene caa malac me ye ni ocene wel dong ngo pe. Naka man acito naka kulu ka dong aye. Lok kom ocen pe lok ka tyeke weng. But pi jo mukene pe ngeyo cen, myero onge ni en ma NRM i Agago tek. Ladit Secretary General, Agago District NRM was devoid of internal contradiction. No faction. I district mukene nongo NRM yelo acili, kono NRM yelo ayela ni, kono NRM ngo ngo. Ento Agago wan watye ki NRM yelo. Mo ma dok pat dong ngo? Yelo nongo ngo? Yelo. Pi loko cen awal. Lawa awola ka cari, ngat mo nen calo owaco, kancela mo mot ma laco owaco ni, Pe peya wabiniang tin ni tek pa tic pa cen awal ma obedo ka waco ne, ticce matek ma oweko wan tye kene ni, ento mot wan wabiniang ngo? Ocen awal nongo en tye bridge wi pem. Pien kit ma dong iwinyo, Bicop myero apwoyi. Dano kitgi opat. Lubanga opoko dano into two very antagonistic categories. One side, jo ma ilwongogi ni sadist. Eh? Sadist, eh, ladit Bicop, tye latin mo tye omot kany kilwongo ni min winyo, kono min winyo kono anga? Owero wer lok kom ngo? Sadist. Wun jo wumaro ginna, ginna winy min winyo wero ni en ene ladit Bicop obedo lok iye ni. En wero ni, Ka inyero can awoti, kor meri diki ngo? Bino ba. En aye Bicop bene oloko iye ni, Ocen awal nongo can ka lawote aye cano ocen awal. Pe mitte inen ngat mo tye ki peko, en cito woko kunnu. Gin oweko kimaro wek owek jo agago bene kitgi tek me yeri me dok i pocicon acel-li wang adek, wang angwen, wang abic. Nongo in i dano kikome, nongo Lubanga ocweyi i te cal pa Lubanga. So ocen awal nongo kom dano kikome, he was not a sadist. En ka peko odiyi, ka tam odiyi, icito bote. En ka lok tek, gin ma wan wangeyo ocen awal iye ni kadi inen jami odoko tek ma dong direction dong pe, en ocen awal dong bino ci lagam pa lok bene ngo? Nonge. In ineno wan wabedo wan wakumo ni, in ineno an aparo ni wun jo amot, wun jo arum, wun jo acwel mua okene, wun wungeyo ocen awal obedo anga? Pien kwir cen awal ladit bicop nongo pe gibolo ngeyo wan ka atye ki community we have the Langi community and Acholi community ento ka lok kom ocen awal lok ka Acholi laro ni ngo opeke ocen awal obedo ocen awal cwinye ngo cwinye ber Lubanga ocweyo ma cwinye ber ka kiloko lok kom ocen awal kiloko ngat ma kite ngo ber kore Acholi laro meno ngo peke iye eni wan arwenyo en break wa en Gar adiki dong wee labongo brek, ci bene walego Lubanga ni ominiwa ngatto mo oyub brek me agaga obed atye, wek ka diki jami odoko matek, ngatto mo bibako brekwa wek wan omedde ki kwo calo lutino pa Lubanga, kit mucen awal-nu wek wan okwo calo lutino pa Lubanga. Ladit Secretary General oloko obedo mapol, lawor jo Arum Sub County ka ma en aa ki iye muno en tye won kom adekke-ni, guloko lokgi, won kom, Speaker, Karatac ma lawor myero ikel, mi bot Minista kore wek imi bot Secretary General. Wiye wiye, jo-nu guye ni dano ma kwo to oko, ocen awal dong oto oko. Ento ticce tamme kite ni myero pe oto, me nyuto ni NRM bene opwoyo cen awal pi jami mabeco ma otimo. An angeyo ni kom awal pe ni pwony mucen awal opwonyo ki jo Agago kene ni ngatto mo ma wiye obiwil ki kom pwonye ni pud obibedo pe. Mar i kom NRM bene obimedde ameda. Omito culo kwor akemowa pi to pa wal dong me medo mar i kom NRM dong nakanaka paka ngo? Last. So Acholi bene waco ni ngat opetti laa kwac ka obino gang in bene myero ngo? Ipetti laa kwac. Bolega jo kany mere otweyo ni je lok kom ocere wal ma wa duro pol dong pe. Gin owaco ni kakany-nyi cukul mo madii pe. Bene economic base ma kany-nyi pe ye dano me culo kwan me cito wa ki Subi Budu kono kono University. Pol lunywal la kany-nyi tye average income earners. Ci waco ka nongo kikonygi kinong vocational school mo kany gin ma gin mito mere ene keken. Pien gin ingeyo ni ka kikelo vocational school kany, pol lutino ni ma dong pe medo i kwan obinongo diro me tic. Ci lokke kono owok kono abongo balo. Got mukene dok gilwongo anga? Caa-ni ma akwena lwongo ngo? Akur, yes. Akur obedo ango? Obedo ma pe. So kiloko man onywalo dongo cingi matek mada. Ci ingeyo ka gin man onywalo bene ocwako ladit Richard to dwong. Tim kica, lok kore. Jo kany imito ikel technical school wek kor lutino kany gubed carpenters, gubed builders, gubed ngo, fabrication gubed atye. Lege namba acel eno. Mukene ni tye internal ento mukene bene in iwinyo ni won kom me kit gum ma bene cung pi wigi komi me Acholi waco ni Agago gin inongo lutedo mada ento gin dok camo but kwon ni. Ingeyo lok bene ki bene lok ki calo lok keken calo keken otino otino itino kodi dok ka pe niang otinne Mujere bene owacci Agago i bolo kwir madit loyo dong ki i Acholi pi NRM ento ki nenowa. Myero bene onongo kiminiwa jami madongo loyo jo mukene-ni, pien wan bene watimo iye neno jami madongo loyo jo mukene kiteno ko. Ee, gudo jo Agago bene kiwacci man eni-ni ma dong puro Yelo District ki lamwaka-ni kikwanyo. Angeyo mere pe tic ento in bene in bene latela me party ka iwinyo ki tene ka ikwilo bot Minister me Works waci an acito ka cana ba anongo ni jo ma tye i party me NRM ka Agago wacci gudi ma a ki kona Acholi eni pe bor tutwal guwok ki kany. Gwok ka ocito awal tyen lok me cakke ki teno, ocit kede puranga ka jalo gudok central government ngo roc wek obed aber calo man ma aa ki adila ocito i kwena i pae moni me lego mukene eno. Wun jo mot lega mukene ma dong kilego pi lok kom yat ot yat meno dong lokwa meno joni jo gi dong tyeko ki district council pe dong lokke giloko i kwene ki kany ento miti gi ni gilok nying ot yat obed ki nying ocito awal meno kakare gilwongo ni legacies. Lok ma dong acito ka cikone acika, en dong tye ki teni. Nene wan opong kany-nyi, wun jo Agago. Wan wadwogo cen ogwal ki woro, awobi awaco ki cwiny ki lok matek. Ki woro nini? Tim atata gubedde pe, an pe amiti woro ki nyuto i caa me yike keken. Amiti kadi wa adiki wan pe onong ripot mo ni dano obedo ka timme tim caro caro. Ci dong aloko ki won kom me kaka, en owacci ni awek i cinge. Wun awobe pwolli me otengo, otengo ngo? Ee, olango agara-ni, cung matek. Bene wac ni bedo kany acoli acoli, lok ki kono abongo gwalo kor ngore lyel ocen awal myero obed ango? Bed aber, pien ocen awal onongo megwa weng. Wan oneno ocen awal calo lawi tongwa wan jo Agago, ci wan pe wamito tim atatara otimme ngo? I lyelle. Wun awobe bwol ma wuteno-ni ocung matek nge nino adek, ka dong wumito yubo kacokwu mo ma timo tim atata iye, nongo kong lok me woro ocen awal kong ngo? Ociko. Ci dong an ape ki lok mapol, alego Lacwec. Ni kita kiwaco ni ka dong kimoko ite ceng kany wa i wi polo bene kito ni ocen awal oyelle, gwok dato, cung ki lutinone, mi opportunities wek komgi gubed ayot, wek gum kong gumakgi, wek gin gukwan dok oo kany lutino ka ji jiko iye ni NRM party me nyuto ni NRM party obedo party pa dano maro dano gitim ginu mo ma tye special pi family pa Ocen. Wek bene kiwac ni Ocen otiyo matek mada i NRM party kadi bed ni dong pe wi NRM party pe owilo i kom Ocen ni gin eni NRM aye okelo man ni NRM okelo atir ni akwano Harvard University NRM bene ngo ocwalo Technical school bene NRM ngo okelo ci wan diko ocito mere i campaign mobilization to dwong me mere dong neko ki roko rap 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 nongo kine timo pi Ocen kome tye ma kome ca wek ka ngat ma tye ocito i gang Ocen cite acita ka ginen. An ape ki lok mapol. Wan pud wamaro NRM. Gin aye weko wan wamaro NRM pien NRM adane ngo tye. Mukene ni yamo nono. An.